Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. समजा ते गाडयेन म्हणजे कितें, ते गाडयेन घेवन येता म्हटल्यार ते गाडयेनी ते बिझनस करिना. ते सकयल आपल्याचे पाटलो काडून सकयल वेविंग मशीन दिवन ते बिझनस करतात. हे कोण खंयच्या मनशान हे कंप्लेन केला तो मनीस मातसो येवचो फुडें प्लीज. हा, तुमी कोण, who is the person complaining, please come forward. We want to know what is your problem. प्रकरण आरटीओ मेरेन व्हरपी गोवा can. So we have requested Director of Transport, in case they have not given such permission, then those vehicles should not be permitted because it is creating conflict. कोण स्थानिक सोपो फारीक करता आणि बाजारान बसतात, particularly Mapusa, Margao markets, we have got complaints also from the consumers. So that is the issue which we have taken up to Transport Department. Very specific. आमदार खवटे म्हणटा, गोंयभर कितेंय जालें तरी एक्शन परवरेच. क्रिएटेड हायवेर गेलो जाल्यार ट्रॅफिक वता, भितर गेलो जाल्यार आरटीओ. अरे, परवरी भितरल्या रस्त्यार आरटीओ पावता, हायवेर तरी समजूंक शकता. So you have coming by mapping areas and the NGO, I assume, has put it for whole over Goa. गोंयचे कितेंय काडलें तुमी, परवरी येतले. येयात, मोस्ट welcome. बेकायदेशीर आसात, एक्शन घेयात. कायदेशीर जे लोक पोटार करतात, जे पंचायतीची एनओसी दिल्ली आसा and are doing it within the limits of what they are permitted, ताजेर तुमी समज हात घालूंक वतले, we will not keep quiet. प्रुडंटा खातीर तुळशीदास च्यारी.